La grand-tante. Dans le calme logique habite la grand-tante. Tout rappelle les jours défunts de l'ancien temps. La cour au puits sonore et la vieille servante. Et le miroir terni qui date de 100 ans. Le salon a gardé ses tentures de Flandre, où nymphes et bergers dansent au fond des bois. Aux heures du soleil couchant, on croit surprendre dans leurs yeux un éclair de l'amour d'autrefois. Du coin sombre au sommeil une antique épinette. Parfois un long soupir monte et fuit au hasard, comme un écho des jours, pimpant et Jeannette. La grand-tante y jouait Rameau, Gluck et Mozart. Un meuble en bois de rose est au fond de la chambre. Ses tiroirs odorants cachent plus d'un trésor. Bonbonnières, flacons, sachets d'iris et d'ambre. Tout le souffle d'un siècle éteint s'exhale encore. Un livre est seul parmi ses reliques fanées. Et sous le papier mince et noirci d'un feuillet, une fleur sèche y dort depuis 60 années. Le livre, c'est Zahir, et la fleur, un œillet. L'été, près de la vitre, avec le vieux volume, la grand-tante se fait rouler dans son fauteuil. Est-ce le clair soleil ou l'air chaud qui rallume la couleur de ses joues et l'éclat de son œil? Elle penche, son front jauni comme un ivoire, vers l'œillet, qu'elle a peur de briser dans ses doigts. Un souvenir d'amour chante dans sa mémoire, tandis que les pinsons gazouillent sur les toits. Elle songe au matin où la fleur fut posée, dans le vieux livre noir par la main d'un ami. Et ses pleurs vont mouiller ainsi qu'une rosée, la page où 60 ans l'œillet rouge a dormi.